warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Bunda Ataya. Video saya kali ini akan membuat konektor masker rajut yang mudah dan simple dengan motif sederhana. Ini dia akan membuat seperti ini ya. Nah, bahan yang digunakan adalah benang, kemudian kancingnya, kemudian alatnya adalah hakpen dan jarum. Ini mungkin punya saya jarumnya agak besar ya, mungkin nanti bisa dicari yang agak kecil ya. Nah, kemudian ikuti terus videonya sampai selesai. Ini sangat bagus untuk yang baru belajar merajut. Selamat menyaksikan. Pertama-tama kita ambil benangnya ya. Saya menggunakan benang warna merah. Kemudian kita ambil juga alatnya ya. Baiklah, marilah kita mulai merajutnya. Pertama-tama kita buat clip knotnya seperti ini. Kita sisain dulu benangnya kira-kira sepanjang ini. Gunanya nanti untuk menjahit kancingnya. Ini seperti ini. Kita akan membuat rantainya sebanyak 35 rantai atau sesuai keinginan ya. Untuk panjangnya sesuai keinginan. Saya membuatnya 35. Satu. Ini seperti ini. Dua. Tiga. 4, 5, 6, 7. Kita buat sampai 35. 8, 9, 31, 32, 35. Ini saya panjang rantainya ini 35 ya. Kemudian kita buat double crochet. Kita masukkan ke lubang yang ketiga ya. Jadi 1, 2, 3 ya, kita masukkan seperti ini. Nah, kemudian kita masukkan lagi ya double crochet ke setiap lubang di rantainya ini. Sampai habis di ujung rantainya.
lakukan sampai habis. Sudah hampir di ujung ya. Nah, ini bentuknya seperti ini. Lalu kita buat 2 rantai. Kita masukkan ke lubang rantai yang paling ujung. Lalu kita buat double crochet lagi. Kita masukkan ke lubang yang ketiga. Seperti ini. Nah, lalu kita buat double crochet lagi di setiap lubang rantainya. Ini kita lakukan seperti yang pertama tadi sampai di ujung, seperti di ujung sebelah sini ya. Sudah di ujung lagi, kita buat 2 rantai seperti yang di awal tadi. Lalu kita masukkan di tengah-tengah di ujung sini. Seperti ini. Kemudian kalau sudah, kita buat single crochet di setiap lubang rantainya. Kita lakukan seputaran konektornya. Sudah sampai di ujung ya. Nah, bentuknya seperti ini. Ini motif yang sangat sederhana, bisa dilakukan oleh pemula ya. Ini. Nah, sekarang kita selesaikan. Nah, sekarang ini kita langsung kita uji saja. Kemudian
gunting dulu. Kita sisakan benangnya, ini nanti digunakan untuk menjahit kancingnya. Di ujung-ujungnya seperti ini ya. Kemudian kita pasang jarumnya dulu. Untuk lebih gampang memasukkan jarumnya, memasukkan benang ke jarum, benangnya kita kasih plester dulu ya, seperti ini plesternya. Baru kita masukkan ke jarum. Ini kalau sudah, baru kita gunting yang ada plesternya tadi seperti ini. Nah, kita jahit. Bisa dilakukan berulang 2 kali supaya lebih kuat ya. Nah, nanti yang di ujung sini sama juga seperti itu ya, kita pasang kancingnya. Nah, ini dia hasilnya ya. Nih, jadi ini maskernya. Jadi kita pasangkan ke karetnya, masukkan ke dalam kancingnya. Ini seperti ini. Nah, ini seperti ini. Jangan lupa di subscribe, like, komen, dan ditekan loncengnya agar dapat notifikasi video saya selanjutnya dengan kreasi-kreasi yang berbeda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.